birlikte buraya geldik ve bir video çekiyorum. Şöyle göstereyim. Burada Sıla var. Arkadaşlarımı da size göstereyim. Evren gel göstereyim size. Evet arkadaşlar. Kısa bir video olacak çünkü hani çok güzel doğa yerleri var buralarda şöyle. Ben seni bir yere götüreceğim. Çok güzelmiş. Arkadaşım beni bir yere götürecekmiş arkadaşlar. Birazdan size döneceğim. Evet arkadaşlar bir arkadaşım daha. Arkadaşlar görüşmek üzere. Foklarımız var. Görüşürüz.